یہ دنیا جی لگانے کی جا نہیں ہے، یہ عبرت کی جائے تماشا نہیں ہے۔ کیسے کیسے تاجدار بادشاہ چل بسے، وہ حسینہ پروانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Allar zat pake duniya yíanor banai foila cúrut uggwá, céc cúrut uggwá zat diyé, íbar nam ki? Mane ki zat? Añárattú mone raká foribó. Ki zat ze? Hín zat. Allah Rabbul Alamine hín zat íbare duniyait di lakó kuthi bosór, házaró házar bosór, kuthi lokkó bosór Allar zat pake hín zat loi duniyar nezam solaiyé. Hín zat ónore duniyar mazé Allah di beçai bade Allah cánti no fa. Hín zat ónor nosolore duniyattú mismar gorí bade duniyait ar uggwá zat diyé, zibar nam hín zat. Ki zat? Jin zat. Bin, bin. Ki zat? Foilar uwá hín zat, bador uwá. Allah bin zat íba duniya yíanore háiyore cóñçi banai. Lokkó kuthi bosór zibon guzoranor fore Allar zat pake zat íba loi cánti no fai. Allar zat pake dui lombor uggwá bin zat diyé, diba bade duniyait uggwá Allar zat pake jin zat di beçaiyé. Ki zat? Horot faiyó ya? Jin zat íba loi duniyait Allah lokkó kuthi bosór nezam solai bade Allah duniyar mazé cánti no fai Allah. Sóta lombor uggwá zat di beçaiyé, zibar nam in zat, zibar nam ki zat? Insan zat íba duniyait di beçanor bade Allah Rabbul Alamine ei insan zat íba loi Allah duniyai hótom goríbo, duniyai furai félaibo. Ei hísabe Allah duniyai banai dite cúru gorí e foijjonto zat hoó duniyaittú guzoijjé. Hín zat ede bin zat mismar ói giyói, jin zat insan zat asé. Bái o dustó buzurgó, jin zat insan zat banai der bútottú hoyek kisimor insan asé. Allah Rabbul Alamine sura Asror mazé Allah, "Innal insana lafi khusr." Allah formade, duniyar mazé zedún insan zati ókkol beçai, beggún nuksanit, beggún hósrat foni. Yáni oházor. Illallazina amanu. Allah istisna gorí forok gorí félaiye, insan zati hóraf óileyo, insan zati hósrat foni óileyo, ere bútottún ek zat hósrat fonir mazé no, ek zat gom asé, zune hoiyé la ilaha illallah. Añí Allar uore biccác gorí, muki bator uore biccác gorí bade, mora foribó de yíanor biccác gorí bade, amale saliha gorí de ze insan ókkol asé, amale saliha goríbar fúañti fúañti ze insan zati bóle bálair hukum, buraittu ruká ruki goríbo, yáni hók hotá hoibo. Hók hotá hoó de zat íba, iman aní bade, amale saliha gorí diba, haram ar halalor forikká gorí. Ei hísabe Allah insan zati banai de, tor bútottú nai edonore. Allah kolima bola banai diyan, Allah ekka ekka niyamot dan goijjé né, beci niyamot dan goijjé. Allah formadde, Allah Rosul formadde iman. Kolima sirif la ilaha illallah. Satta satta kolima foille no óibo, maze maze kolima foille no óibo. E banda, imanor bole ebbe afzol fil óile, imanor bole ebbe uzol tokkol de bole la ilaha illallah. Imanor 70 gottú aró beci théla asé dé ér bútore. E baf zol théla honna. La ilaha illallah. Dui lombor mazé Rosul formadde, "Wa adna imatatil adha anit tariq." Rosul formadde, imanor bella dorza thél óile, manúic ókkole hosto fade, bollok bái añçile, rasta bái añçile, dhein bái añçile, aye donor góror dorza bái añçile, hosto fade zedin furari asé, kelar bahol asé, tormuzor bahol asé, baiyador bahol asé, farmor kurar hati asé, farmor kurar uor asé, manúic ókkole sossorai furile, furi zagói de zinis ín asé, ín dekíle motor saf gorí fele, foriskar gorí fele. Bái o dustó ar buzurgó, yían ki foriskar gorí felai náki aró motor felai de? Onora keén hoó? Ar hodún zuwa maiyafuain asé. Ki maiyafuain? Zuwa maiyafuain sino né? Ene saitó cúndor nái, hamó ki nái? Cúndor nái. Eilla hodún hosra maiyafuain asé. Une kura zoraire hala kicibare cúndor gorí ere dance performance no gorí tará. Manúic rate beggún gúm zai felaile fotór mazé loi zai ere goi. Hondilla na, hon man mai bodle hon na. Bái o dustó ar buzurgó, ratiya kuñure dase mani duar mazé beinna fozor loti iba duare zuwa gorí de. Hóde beci gom maiyafuain ba bole. Iba fottí na are háidde de dekís bani ratiya. En hoi dorozar mazé boi táki, ekku wacca tirecca boi tákat, raitor 12ta 1ta bazil mazé zuti gorí doroza gán turur gorí mela de. Kiyór kis? No mate, kiyór kis? Kura rati angulla, hoilla, no buzó? Hosra ene felai dile motor, ratiya kuñuri enaró haçi, siñçi beggún gorí fele gome gome háire zagói. Beinna fozor mazé muazzin mosjide tara dite zaile motor fori, sudur budur zagói. Bade tai duri goro tai, era hote ala hali lo. Hote ki gorí aiccó diya? Dehón na. Hote no. Fañsanire duaró. Hosra felai de, hosra el kuñuri háire siñçi elaiye. Añí bura manúic añdar mazé zaibar cótto no fai. Añárar mazé kura rati mazé uran uri añí fori giyói de, honikka giyói de no, añí bura hále hoçé zaite así. En hoiyóre abar górot goli gusol goitte goitte azan thaim giyói, kiyór thaim giyói? Bái o dustó ar buzurgó, Rosul formadde, e banda, e beimanor bel usol dokbar imanor de kolima foron. Nizor tokbar imanor de fotór mazé hosra deki dui dóre felai don. Insane hosto fade sis dekile felai don. Bái o dustó ar buzurgó, Rosul formadde arekka hadisot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Rosul formadde, musolman hare hoó ebar uni? Musolman mani teikka matá don no, musolman mani gaa gaa jubba gaa don no, musolman mani lamba lamba dari rakón no, musolman mani banda ruza rakón no, musolman mani lamba lamba toblig karon no. Bái o dustó ar buzurgó, Rosul formadde, musolman hoó de hare hoó ebar uni? E banda, uggwá musolmane ar uggwá musolmanor zubanottún ar átottún hosto no fauriya. Uggwá musolmane ar uggwá musolmanor átottún ar zubanottún zodi hosto no fai, ibá musolman. E musolmanor maiyafua, tor góror mazé kura zorai tor gucci diyare fet bora fai na, telli gunni ali. Kura ratin fotór mazé felai, muazzinor azan hábali. E banda, musolman hoó de gaa gaa nomaz fora no, musolman mani porda ruwa no gaa gaa. Musolman hoite, musolman hoite, imandar hoite. Rosul formadde, الإيمان بضع وسبعون شعبة. Rosul formadde, iman gaa gaa nomaz fora no, iman gaa gaa hoj gora no, imanor 70 gottún bare beci óile asé, ere bútottún وأفضلها قول, لا إله إلا الله، لا محبوب إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. E din abar Rosul formadde, Meman uggwá foccé. Ki foccé de? Buzó né? Ki foccé de? Meman Rosulor górot aiccé mattor Rosule taratari, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Rosul formadde, ze banda Allah de Rosulor uore iman anibo, Allah de Rosulor uore biccác goribo, ahérator din ekkán asé de yíanore biccác goribo. Rosul formadde, íbattún wajib de meman aiyé de óile 3 din fán íbare mehmandari gora foribo. Hodin? Hodin? Yar meman aiyé de óile ki bazar zai ki kolma, ya beci tui meman noite. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Moulovi sáb, añí ekká onore beraite aiyír. Hoó de añí Kutubalot Koksbazar zair. Ibá aibó né? Añára mo górot a. Misá hotá no hotá. Rosul formadde, ahérator dinor uore, Allar Rosulor uore tui iman ainno de óile, e tor iman yían loi jonnot faito mone hoó de óile, e banda tor iman yían loi Allah faito mone hoó de óile, tor iman yían loi jahannamottú basito mone hoó de óile, e banda tor yían loi koboror cánti faito mone hoó de óile, e banda tor iman yían loi ahérator cánti faito mone hoó de óile, e banda tor iman yían loi ful-seratore bidir moton fare gore faraito mone hoó de óile, e banda Rosul formadde, "فليكرم ضيفه." Rosul formadde, tottú mehmandari gora foribo. Ki gora foribo? Mehmandari gora foribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot uggwá Arabi. Uggwá ki manúic? Ki manúic ze? Arabi mane zolu. Gamot táke de engilla uggwá buddu. Rosulor góror maze mehman óiye, toluwar toluwar loi gañttu gussale boillai. Rosul hoódde, "Onor boriyar." Rosul hoódde, Rosul de yían no sine. Rosul hoódde, "Bái, añí onor góror maze mehman bonni, añí beci duror manúic. Añí beci duror manúic hísabe rait ói giyé goi, 10ta 11ta bazi giyé goi. Añí ehón hoçé zaitam, zaibolla zaga no fai, onor górot táki to sar fariyum na sar." Hare hoiyé de? Hare hoiyé de? Rosulore hoibar fúañti fúañti Rosul hoódde, "Bái, añár góror maze aijja ek din no, onottú mone hoó de óile 3 din táki fariba, somosya no óibo." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boddu ibare muhot thénga duwai di, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fet buri ana bái, cúndor gorí far sara bicá di, baluk di, hommol di, fen di, cúndor gorí aram gorí gorí gúmniyai, aramor sáte gúmniyai, Rosul giyé bái. Boddu ibá ekka ekka kúci né beci kúci óiye? Bái o dustó buzurgó, yá duniya yíanot nize faidde thiañ, nize hamaidde thiañ, mehemanore no hába, hába né? Mehemanore no hábai, añáttu asé de góror maze 1 lak thiañ ottún, mehemanore 1000 thiañ sói kilo motor, sonna kini becót, bilding bani becót, it bani kini becót, 1000 thiañ no kulaibo. Kulaibo né? Bái o dustó buzurgó, añí dóno dhikká házar házar manúic ól, duniyar gura húkumot goijjé de manúic ól duniyait táki faijjé né? Duniyait táki faijjé né? یہ دنیا جی لگانے کی جا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ کیسے کیسے تاجدار بادشاہ چل بسے، وہ حسینہ بارانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Allar arifin ókkole formadde, imandar ól, mehemanore mehemandári goríba, cót thiañ fúrai zaibo bóli mehemandári no goródde. Gór baile, gór bára baile thiañ fúraibo bóli, sól fúraibo bóli, lake thiañttún buzá mar óibo bóli, banda. Mehemanore mehemandári no goródde, Rosule ki hoibar óni? من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Ze maincé Allah de ahérator dinor uore iman anibo, biccác goribo, Allah loi mulakat ówa foribo de yíanore biccác goribo, kiyamotor maçor maze hísab kitab diya foribo de yíanore biccác goribo, jahannamor agun asé de yíanore biccác goribo, jonnotor maze lal lal hur gilman mumin Allah toiyar gori raikké de yíanore biccác goribo, فليكرم ضيفه. Rosul formadde, mehemanor mehemandári gor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame meheman ibare cúndor gori mehemandári gori bóle gúniye. Etor maze raitor 2ta 1ta baijjé bóle mehemanottún feçe gutgurar, gala maitó sar. Kila maitó sar? No maitó, ar to no lama ga. Gala mazé zara gele gurgura burum burum batas karer, hade hade gorer. E toónor mazé íba uçiyóre saádde, doroza kúlibálla honó suzuk no far, andár górot diya. Bái faní óre boi no fare, leftin óre boi no fare. E besara bóle sáñçar mazé fadol goríbar fuañti fuañti pehána gorí sáñça gura borbad di félaiye. Sáñça ki gorí félaiye? E toónor mazé meémane ki goríbo fán lage? Dáiballa saibo né, táiballa saibo, onora ki hoó? Dáiballa saibo né, táiballa saibo? E toónor mazé meéman ódde Allah, tar góror mazé aiyóre engorí cúndor gorí meémandari gorílo, engorí cúndor gorí aré bed bisana bicái dilo, engorí aré sáñte. Aijja tar góror mazé pehána gorí di dóile, beinna íba deikké dóile ki óibo? En hoiyóre bóle sai deikké, e toónor mazé saite aite aite bóle mosjidor mazé Belal azan de, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muazzin azan dibar fuañti fuañti bóle, buddu Arabi manúic, gañgor manúic, zolor manúic, íba bóle uçiyóre tolowa loito thar nái, bistara loito thar nái, doroza gán meli bóle kudda kudda duri daira suri za. Hondar bide. Ekku dur mazé TV tower foijjonto giyé goi, ki tower? Ala hagol giyas TV tower foijjonto giyé goi. E toónor mazé Rosule góror mazé saádde bóle gond uçer. Gond uçibar fuañti fuañti Rosule bóle, ki ham gorílam? Meémanor fet búri hána hábailam, suk gorí boni ailam. Añí ekkán asé meéman íba pecab pehána goríbolla kene faní fura no dilam, leftin dahái no dilam. Rosule beci naraz óiyore faní ani górale dháli di félai, hoór loi bóle fuñsi félai, forikkar gorí félai, e toónot buddu íba TV tower ot zettí ebadot añí hoçé zaidde. Ar begor mazé tiañ accíl, foicá accíl. Na bái, ó dustó buzurgó, hát dókar lamba tolowar accíl, hín sára hoçé zaiyum bóli hoi. Íba bóle forane himmotor sáte himmot gorí, aste aste bóle hát di di, hát di di, duarot aái bóle hát de, duarot aái ki der? Duarot aái hát de, Rosulor mazé Rosule dhaki dhak mare re, ó dú. Añár góror mazé raitiya meéman óile de bái bondú, onottú perecan ówa no foribó, onottú nuwasar faní ówa no foribó, onottú dhora no foribó, onottú ocanti ówa no foribó. Onor honó duk nái, añár duk. Añí onor raitiya hána diba de attún, onor leftin dahái diya foittó, fanír bebosta gorí diya foittó, attú mottú dhar nái. Ó bái, aijjó goi onor tolowar one loi faribá bóli hoi, gañttu adde tolowar gán bóli ibáre diyo bái, zo goi, onottú zeçé za foré zai goi faribá. Onottú zodi mor góror mazé táito mone hoilé faribá, ocanti ówa no foribó. Subhanallah. Deikkó na Rosule. Hotá yián hoitó somot de, imanor bella hát doroza, manúic ókkole hosto fade sista gili félai don, ónora ki no? Rosule saite bóli íba inore sókai faitto né, Rosule saite bóli na gorí faitto né, Rosule saite bóli ibáre galali gorí faitto né, yára galali gorí na gorír, baf fua galali, baf fute galali, maziye galali, aijja faijja galali. Rosule formade, "Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun." Rosule formade, uggwá musolmane ar uggwá musolmanore gail don fásiki, ek musolmane ar ek musolmanore kotla kutli goron fásiki. Bái, ó dustó buzurgó, Rosule galali no gorí, inore foriskar gorí félai bade boddu ibáre to tolowar gán di félaiye bóle. E toónor mazé boddu ibá bóle firiyóre aái hoódde, Rosule ekkán hok dormo. Islam dormo ekkán hok dormo, Islam dormo ekkán gom dormo. Añí aijja pehána gorí górore guna bondo gorí félai diyé to. Añáre galali gorá foitto, añáre baijja baijja inore saf gorá diya foitto. Añáre saf gorá no di nize bade saf gorí félai bade, nize bade abar foriskar gorí félai bade, abar mottú maf sa dóri ibá naki Rosul bóli hoi. Bái, ó dustó buzurgó, Rosulor átor mazé bóle, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kolima fori bóle musolman ói giyé goi, alhamdulillah. Bái, ó dustó buzurgó, añí edún yó zodi ahlak deháito óile, añí edún yó uggwá musolman ar uggwá musolmanore hosto no dito óile, Yahud ar Nasara, lal samra, Kiristan ókkole, añí edún ahlak deki musolman óibo né no óibo? Óibo naki no óibo? Bái, ó dustó buzurgó, bái, ó dustó buzurgó, etolla añí mui edúnottún ahérator bicar asé né? Ahérator biccác asé né? Asé de óile, bái, dustó buzurgó, Ibne Hajar rahmatullah alaihi Ibne Munabbahat mazé ekkán wakiya nokol gorédde. Hozrote Usman rodiyallahu taala anhu formadde, وكان تحته كنز لهما. En ekkán lamba gótona asé. Uggwá cúnar dhep, cúnar dhepor bútore, meçir bútore uggwá cúnar dhep. Zen Saudi Arob giyé Baitullar tole faiyé horí. Cúnar dhepor bútore bóle sátta cúr leká asé, howa cúr, howa cúr. Hoilla cúr mazé bóle leká asé, ó maincór uore mottú beci taajjub lage. Ze maincé moot asé de yián hoi faribá de, mora foribó de yián hoi faribá de, banda duniyar mazé asé. Duniyar mazé ki goré? Rosul formadde, ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Rosul Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure goni goni fañsán nosiyot goijjé de, bela nosiyot. Rosul formadde, Abu Huraira, añí tore bála morot ekkán nosiyot gorí di, tui bec bec no asís, no asís, no asís. Beci beci asót óile, kettali gorót óile, tui kakka mari asót óile, tor bútore ekkán kolob asé de yián mori zaibói. Mori zat óile banda, tottún nomaz foitto mone no óibo, tottún ruza rakito mone no óibo, tottún dobolike zaito mone no óibo, tottún wazor mojlisot aito mone no óibo, sokka kelaito mone no óibo. Ki goródde óile, asé de óile, kakka mari asé de óile ki mori zaibói? Kolob mori zaibói, hare hoiyé de nosiyot yián? Hozrot Abu Huraira rosul formadde, ولا تكثر الضحك, bec bec no asís, فإن كثرة الضحك تميت القلب. Rosul formadde, tui beci asót de óile tor kolob mori zaibo. Ar Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu formadde, dhep, cúnar dhep ibát sátta cúr leká asé, dhep bútore uggwá cúr leká asé, ki hoi faro ni? Bái, ó maincór uore mottú beci taajjub lage, ze maincé mora din foribó de yiánore biccác goríba de, e banda, to asé, asé náki no asé? Mora foribó náki no foribó? Añár bafor baf, mar baf mara zat de óile, bái, ó dustó buzurgó, mar mara zat de óile, boin aiyóre dendha gottú boi hañde, bái bendha gottú boi hañde, fuain zain te foijjonto boi boi hañde, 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 zugor faní furai fele, banda. Bái, ó dustó buzurgó, mosjidor imam sáb bái, baf, theng diyanore uzu gorí di, buijjó, duna, ho di bañdí fele, gallanore guri sair áttun gal mili logom guri bañdí felaiyóre, bori gel tui bori bata aní sugor mazé de, de náki no de? Bái, ó dustó buzurgó, in beggín di bade gónta 2 gónta bade murdar ór aní, bazarot zaiyóre kofonor ór kini aní, e banda, tor aní, sabon aní, bái, ó surma kini aní, bái, ó dustó buzurgó, cúndor gorí bori bata di gorom dile faní loi gusol gorai fele, fele náki no fele? E sára ibár mazé boi, moto sára mazé boi, cúra. Edin ek zagat dekílam nai. Lac mori giyói, raitor 2ta loi baijje. Ekzon kunar mazé boi sigaret taner. Ki taner de? Ar dui tinzon dhákottú boi loi gom marer. Ar ekzon dhákottú boi mobail sibir. Allah ki kosom, Huda ki kosom gorí hoódde. Añí goille motor moto beci ocánti lage bái. Óla mazé lac ibár zor mane hañdedde deikkó né. Hañdedde fúinno né, hoçé hañdedde. Óla mazé zeruwan hañder, fuain hañder, bou hañder, ibá duijje. Motor sárar mazé boiyóre ki gorér, itará gom marer, sigaret háir, mobail siber. Keén? Ei tor mazé dhak mari hoilam de bái. Murde ibár sair áttun boiyóre gobor, ar esa bade sar. Motor sárar mazé háfiya goron mukru. Aicca, monot táko né? Murdar goron zai ki bade gusol de foijjonto murda asé de zaga iyanot Kuran Corif fori no fare mana. Monot táko né diyan hotá? Diyan hotá monot táko né? Bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, bec bec no aiccó, bec asé de óile kolob mori zaibo bái. Bái o dustó ar buzurgó, añára beggúnore motor yadgari goríbolla. Zendilla bafor, bafor jonaza mazé zendilla Bafor zonaza zendilla bái bondú agana uccí fusé nai hañde. Tuáñra mori zar goi de óile tuáñrare uddon gorí. Bái o dustó buzurgó, tuáñralla eddin hañdani asé, kullu nafsin zaiqatul maut. Biyar guruttu motor fiyala fiyala foribo. Aijja lac ibare engori fataijja gorí ri. E banda sigaret kóde, mobail sibodde. Biyador gom marode banda, tottú eddin duniyaittú za foribo. Foribo na no foribo? En hoi buz dirar. Iba duti gori tara beggín bondo goijje. Bondo goijje goijje, hona hon beggún kore giyé, añáttu fodor fodor gaga boito, añáttu no hoitam, bout gom óiye Allah. Bái o dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamin añára beggúnore hoilam de hotá, añára kamor gori duniyaittú zaibolla toufik enayat formo, amin.